Pamiarsa, zona risiko penyebaran COVID-19 nasional ring galah wuku pungkuran kauningin sayan nglimbak becik. Akéhan wewidangan sané ngranjing zona kuning, kabupaten, kota, nénten nguningayang pawewehan kasus. Anut ring data sané kamedalang olih Satgas Penanganan COVID-19 Nasional nyinahang wewidangan sané ngranjing zona merah sampun nénten kapanggih. Nénten tetiga soroh zona, inggih punika zona orange utawi risiko sedang, zona kuning utawi risiko rendah, miwah zona hijau utawi nénten nguningayang pawewehan kasus. Selehin saking data evaluasi mingguan sané kalaksanayang ring tanggal 10 April, zona orange ngrered ring 17 kabupaten kota dados petang kabupaten kota. Selanturnyané zona kuning sané sadurungnyané samas 94 kabupaten kota dados 502 kabupaten kota. Zona hijau taler kauningin nincap saking tetiga kabupaten kota dados kutus kabupaten kota. Juru bicara pemerintah antuk penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito negesang ring masan puniki samian angga madué amongan antuk nambakin panglalah COVID-19. Pangupaya sinarengan inucap patut setata kamargiang olih samian angga. Wénten petang amongan sané prasida kategepang, inggih punika disiplin protokol kesehatan, nureksain angga utawi ngamargiang testing COVID-19 yéning madué gejala, utawi sasampun maparikrama sané madué risiko sakadi perjalanan jarak jauh miwah ring genah sané ramia. Selanturnyané patut nglaksanayang yéning kajantenang positif, tur krama mangdané dahat nyokong ring pamargi program vaksinasi pamekas booster. Ring Bali kauningin wilangan kasus harian ring galah ungkuran durung degdeg. Zona risiko COVID-19 taler nénten mauwah. Kabupaten kota kantun mungguh ring zona kuning. Rauh mangkin Bali kantun nglaksanayang PPKM level kalih ngawit tanggal 5 kantos 18 April. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.